Amen. Haleluya. Amen. As long as unethemba uzasezawuba nawo amandla. Amen. Noko uyabama ubani umtsalela ngapha, ubani umtsalela ngapha, akho nto ilungayo. If wena unethemba kusezawulunga. Amen. Haleluya. Amen. Andazi uba sithuthini sasixhosa sithi akulahla Mbeleko ngokufela. Sithi la. Uyazi loo nto? Laa nto xa ndicinga mna akulahlwa mbeleko ngakufela, sulahla ithemba. Sulahla ithemba. Amen. Athi amaXhosa, anyway, kuzobe amaXhosa ezama ushumayela loo ndiyishumayelayo, nto nayo engenavesi. Amen. Amen. Thetha nje zanokuthiwa ngamaqhalo. Amen. Sizawufuna kuphinde kuthiwe ziyacala ziyadoliwe. Amen. Amen. Emva kokuphinde uva amaxhosa isiXhosa sidoliwe. Amen. Amen. Ngoba, hey, hayi, confusion yodwa. Amen. Amen. Athi amaxhosa isiXhosa sidoliwe, kodwa kufuneka iqhalo ithini? Icaciswe. Amen. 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 IsiXhosa siyatoliwe isiXhosa. Satoliwe. Bayaxoka abantu bathi isiXhosa asitoliwe. Amen. Kuzobe befuna wena ungafi ngokuvileyo. Befuna ungaqondi ngokuqondileyo. Amen. Amen. That is why kufuneka kuthi alahlangene wafela uzobhuka uba uzuthini ke ngoku. Enze uzoyala nto leyo uba ithi ukuthile nto leyo. Amen. Itsho ukuthi ungalahli ithemba. Ithemba. Haleluya. Amen. So namhlanje if sisenkonzweni sokha indlu ngaphaya masibeletheni bazayigqiba la ndlu. Amen. Amen. Abantu bebegcwele benkonzo bebaninzi babengenathemba bonke. Amen. Amen. Le ndawo le yayishumayela ngoxesha lwekhona. Amen. Amen. Bangabenathemba bade bayeke. Amen. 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 Ngoba kwe abantu abambalwa abambalwa angekho baninzi. Haleluya. Amen. Ngenxa yabona besebenza ithemba Amen. kungaba kanjani. Amen. Haleluya. Amen. So funa siyazi uba ngenxa yethemba sezawukhonzela pha. Amen. Ngenxa yethemba sofaka igrasi pha. Amen. Ngenxa yethemba sofaka ikhaphethi pha. Amen. Ngenxa yethemba kwalo nyaka sawukhonzela pha kathi amen. Amen. Qhobe izandla loo ndawo leyo. Amen. Ngitsho kulaa nyaka lo sithi sawukhonzela pha. Amen. Ngenxa basentoni? Sinethemba. Nangojana sawukhonzela.